Cloud? Ano wala man nahurot ang imong kanon, Cloud? Ha? Oh? Wala nahurot. Ha? Hurutan na ninyo, huruta. Oh, ana, oh. Oh, wala na ninyo nahurot, ha? Ayaw mo pagsayang-sayang og kanon, ha? Ayaw mo pagsayang-sayang og kanon kay daghan biya mga iro. Daghan mga iro nga wala kakaon sa gawas niya. Kamo, oh, tanawan ninyo. Yung gisayang-sayangan. Yung gisayang-sayangan ng kanon. Kabalo mo unsa ni? Humba. Lami kaya na inyong sudan ba kay humba. Tapos inyong gisayang-sayang. Cloud. Ano man yung gihurot tayo mo kanon? Cotton? Hurutan na ninyo, hurutan. Bantay lang gid mo anak. Pamunalan kita mo, hindi na ninyo hurutan. Oh, sayang kay na kanon. Sayang kay na. Dagan iro dili kakaon na. Dagan iro dili kakaon nya. Kamu gausik-usik lang mo. Bantay lang mo karon ha. Dili ninyo hudton ha. Bantay lang. Hurutan na ninyo.